E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru faʻahou tātou i te Atua, nō te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou, ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻoia i teie mahana ʻāpī, eʻita tātou e faʻaea i te haʻamāuruuru tō tātou Atua, nō te mea ʻōna te tumu te mau mea atoʻa tātou e fārerei ai i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i te ara, ʻaore rā, i te mau motu ātea, e terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te natirara, ʻaore rā, mai roto atu tā tātou pū, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻoutou atoʻa ʻo tē pārahi nei i roto i te mau motu nō Pōrīnetia e pae, ʻoia hoʻi nā taʻamotu e pae, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E ʻoutou atoʻa ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou atoʻa. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi, e terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou mai roto atu tō tātou Atua, e haʻamāuruuru tātou i te reira. Nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, i rotopū ia tātou, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na tātou te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. ʻIa ora na, ʻia ora na, taeaʻe Claude, ʻia ora na atoʻa Freddy, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, ia Lorraine. E ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i te poʻipoʻi nei, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia tātou, te vāhi tei reira ʻoutou te pārahiraʻa, te vāhi ʻoutou e rātere ra, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai i te parau mau nāna. Tō tātou haʻapaʻo pitopito atoʻa ʻo Valencia, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei, ā? E nāna ia e tiʻaʻau mai tā tātou faʻanahoraʻa nō te tere maitaʻiraʻa o tā tātou ʻōpereraʻa parau i teie poʻipoʻi nei. I ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e ʻōmua tātou i te reira nā roto i te pure i tō tātou Atua. E piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Te Atua, tō mātou Fatu i te raʻi ra, māuruuru nō teie pārururaʻa ʻoe ia mātou, i te roaraʻa o te ʻāruʻi, inaha i te poʻipoʻi nei, tē fārerei faʻahou nei mātou, e ʻoe atoʻa, nō te mea ʻo ʻoe te tumu te mau mea atoʻa, e ʻia nehenehe teie parau, ʻia nehenehe tō ʻoe parau, e te parau o tō mātou Faʻaora ʻo Ietu, e te parau nō te Vārua Maitaʻi ʻia ʻitehia i te mau vārua taʻata atoʻa, e ʻia nehenehe te mau vārua atoʻa ʻia raʻaraʻa, ʻia ʻite ʻo ʻoe te tumu i te mau mea atoʻa, ʻo ʻoe i niʻa i te mau mea atoʻa o tei poietehia e ʻoe. Nō reira i te poʻipoʻi nei, e arataʻi ʻoe i teie ʻōpereraʻa parau, faʻaʻiteraʻa manaʻo, e nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe tō mau tāvini ʻia arataʻihia e ʻoe, e tō ʻoe Vārua e tō mātou Atua. Nō reira teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai, faʻaora i tā mātou hara i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, tē mātaʻitaʻi mai tā tātou faʻanahoraʻa, teie te nūmera niuniu i faʻahaʻamanaʻo ai tātou, i te nūmera 40 45 59 e 60. Teie nei ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou manaʻo, terā atu te nūmera niuniu. E faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, tē fātata nei tātou te hopeʻaraʻa o te tuatāpiti, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa i te puta Tenete, o te Faufaʻa Tahito, o te Pīpīria, o te parau nā te Atua, e tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa 12 o teie hepetoma nei, e tuatāpapa tātou i te parau nō teie parau nei, ʻoia hoʻi, nō niʻa iho ia i tō Iotefa, tamaiti ariʻi nō ʻAifiti, te poroʻi ia o te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei. E tei roto i tā tātou ʻīrava nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa 12 ē, Tenete 41, e te ʻīrava 41, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra hoʻi Faraō ia Iotefa, Inaha, ʻua faʻarirohia ʻoe e au i niʻa iho i te fenua atoʻa nei i ʻAifiti. E nō reira, te ʻorometua, inanahi nei, ʻua faʻaea tā tātou paraparauraʻa i niʻa iho i nā ʻīrava maha, nā ʻīrava 21 e te 22 o te puta Tenete, te pene 42, e inanahi nei, i hiʻo mai na tātou nō niʻa iho i te fārereiraʻa o Iotefa i tōna nau taeaʻe i ʻAifiti, e nō te haere mai e ani te māʻiti tona nā rātou, nō te mea tei roto rātou te taime oʻe o tō rātou fenua. Nō reira, ʻorometua, e te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe nō niʻa iho i te mau manaʻo hōroʻahia mai, hōroʻahia mai inanahi nei? Te tahi haʻapotoraʻa nō niʻa i te manaʻo tā tātou i tuatāpapa inanahi nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e māuruuru i te Atua nō tōna faʻanahoraʻa, i te faʻanahoraʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahohonu i tō tātou mata i roto i tā te Atua parau, ʻia maitaʻi. ʻOia mau, i roto i te pene 42, tei ʻAifiti tātou, e ʻua tae tātou i te taime ʻua oti te tau ʻahune, e taime, nā, e oʻe teie e haʻamata nei. E te oʻe, ʻaita tō ʻAifiti noa, ʻua tae-ʻaroa-atoʻa-hia te fenua Tanaana i taua fifi ra. E nō reira, te ʻutuāfare o Iatopa e noho ra i te fenua Tanaana, tei roto atoʻa ia rātou i te reira ʻati, e ʻimi te rāveʻa e tāmāʻa ai, e ora ai. Nā, ʻua tono mai ra ïa ʻo Iatopa i tāna nau tamariʻi, 10 rātou, mā te ʻore e tono mai ia Peniamina. Nō te mea, ʻo te riro atoʻa o Peniamina i te fifi, mai terā fifi i fārereihia e Iotefa, e ʻo tei parauhia atu iāna, ia Iatopa, e ʻua ʻamuhia e te ʻanimara taehae. Teie nei, ʻia tae mai teie nei mau taeaʻe tō Iotefa i mua i tōna aro, tē ʻite maitaʻi atu ra ʻoia ia rātou, ʻo rātou rā, ʻaita rātou e ʻite mai ra iāna. Teie nei, te mea rā tā Iotefa e mau noa ra i roto iāna, terā hoʻi ïa, mai te taime rātou ʻa ʻōpua ʻino ai i niʻa iho ia Iotefa. Te reira ïa te mea tā Iotefa e vai noa ra i roto iāna. E te mea tāna hinaʻaro, e tā tātou ïa e haʻamata i te tuatāpapa atu mai teie, te hinaʻaro ra Iotefa i teie mau taeaʻe i tōna, terā noa nei tō rātou huru, tā Iotefa i ʻite mūtaʻa ihora, e i tuʻuhia mai Iotefa i hoʻohia mai ai, ʻaore rā ʻua taui. Nō reira, e rave ïa ʻo Iotefa i te tahi tuatāpaparaʻa, e te tahi mau fāfāraʻa, e te tahi mau taʻahiraʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻōna i teie mau taeaʻe, terā noa hoʻi mau taeaʻe 20 matahiti nā mua, ʻaore rā e feiā ʻāpī, ʻua tauihia teie. Tē hiʻo ra ïa tātou i teie, mea nāfea tā te Atua arataʻiraʻa nō te tūraʻiraʻa i te hōʻē taʻata, ʻia tātarahapa, e nō tātou i ʻite atu ē, ʻua tātarahapa mau taua taʻata ra. Mā te haʻapāpū mai te tātarahapa, e aha terā mea tātarahapa, te tātarahapa ʻo tō te taʻata ïa i te ʻino tāna i rave, tōna māuiuiraʻa nō taua ʻino i ravehia e ana ra, e tōna faʻaotiraʻa ē, ʻeiaha e tāmau faʻahou i roto i te reira ʻino, e faʻahoʻi i muri, e hoʻi i te Atua ra. E hoʻi paʻi i muri, ʻeiaha paʻi e tāmau, nō te mea, ʻia tāmau nei, e pohe e tāmau, e fāriu ïa, e taui, e hoʻi i muri. Te mea mātāmua tā Iotefa, roto i tāna taʻahiraʻa, ʻua parau atu ra Iotefa ē, e feiā hiʻo ʻoutou. Terā paʻi tā tātou e parau nei, e espion, feiā hiʻo paʻi, tē haere mai ra ʻoutou e hiʻo i te vāhi paruparu i ʻAifiti nei, nō te mea, ʻōpuaraʻa tā ʻoutou i muri mai, nō te haere mai e haru, ʻia ʻite anaʻe paʻi ʻoutou te vāhi. Nō reira, e feiā ʻino ʻoutou, e feiā hiʻo. Tē nā ʻō mai ra rātou, e ʻere mātou i feiā hiʻo. Tō mātou tere mau i haere mai, mea haere mai mau mātou nō te hoʻo i te tītona, nō te mea tē oʻe atoʻahia ra mātou. Parau mātāmua ïa. ʻAita e hiʻo ʻoutou, parau atu ra, ʻeita, e ʻere paʻi mātou i te mau taʻata ʻē, te tahi i roto i te reira ʻōpuaraʻa. E mau tamariʻi mātou nō te ʻutuāfare hōʻē, hōʻē ō mātou metua, e tē vai atoʻa ra tō mātou taeaʻe, hōʻē te moʻe, e tē vai ra hōʻē ʻaita i tuʻuhia mai. Terā, tē faʻaʻite ra paʻi rātou, e i muri aʻe, tuʻuhia ra rātou i roto i te fare ʻāuri e toru mahana, i muri aʻe, i reira paʻi rātou te haʻaparaparau ra rātou iho. I mua noa, tē hiʻo noa atu ra Iotefa, tē māramarama noa atu ra Iotefa, nō te mea, te parau Hepera ra hoʻi rātou, Iotefa, ʻaita te reira i moʻehia iāna, ʻO rātou rā, ʻaita rātou i ʻite mai ra, tē ʻite atu ra ʻo Iotefa, terā ia tā rātou e parau ra i roto i te ʻīrava 21, tā ʻoe i hōroʻa mai, terā ora, terā, tē taʻa ra ia tātou, ʻua hape hoʻi tātou, ʻaita tātou i aroha i tō tātou taeaʻe, i te māuiuiraʻa, tāparu mai ra ia tātou, terā ia tā tātou e ʻite ra i teie mahana, tē tītauhia mai ra tōna toto ia tātou, terā ia. Teie nei, ʻia faʻaroʻo na Iotefa ra, tē taʻa ra ia Iotefa, e feiā ʻē i teie, tē ʻite ra paʻi rātou i te hape tā rātou i rave, e tē māramarama ra rātou ē, nō taua hape ra paʻi i ravehia e rātou, teie ia, tē tītau mai nei te Atua i te hoʻo ia rātou. Hei nō te faʻahaʻamanaʻo mai, e tae roa mai inanahi ra, māuruuru, terā. ʻOrometua nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, ʻoutou e tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei, tāparuraʻa teie ia ʻoutou ʻia tātara i tā ʻoutou Pīpīria. ʻEre? ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻia taiʻo i teie nau pene parau, mai te pene 41 tae atu i te pene 44 o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei. Nō reira, te Anselme, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa. E piti teie nau uiraʻa. Mea nā reira ānei te Atua i te ʻohiparaʻa? E te piti o te uiraʻa, mea nā reira ānei ʻo Tātane i te ʻohipa atoʻa ra? Nō te mea, i roto i teie ʻāʻamu nei, teie oraraʻa o tē orahia e Iotefa e tōna nau taeaʻe, tē hinaʻaro nei, mai tā te ʻorometua Freddy i faʻahiti ra ʻoia nei, tē hinaʻaro nei Iotefa e ʻite te hohonuraʻa e vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻIa hiʻo nei vau, ʻo Iotefa, tā tātou parau ana, nā te Atua i arataʻi mai iāna i roto terā roaraʻa 20 matahiti. ʻĀmene. E te mea nei, tei roto noa ia, tē vai ra terā ʻatiraʻa tōna i roto i te Atua, e tē manaʻo nei au, te Atua tē arataʻi ra iāna i roto i te faʻanahoraʻa. Teie nei, roto i tāna mau uiraʻa, tāna mau faʻanahoraʻa, nō te ʻite terā vāhi, terā tuhaʻa, terā tuhaʻa. Mai te huru hōʻē haʻavāraʻa teie tāna e rave nei. Haʻavāraʻa hiʻopoʻa. Te jugement investigatif, teie nei, roto tō te fare haʻavāraʻa i te tau ko tātou. Hou haʻavāhia e tae mai te mahana haʻavāraʻa rahi, tē vai ra terā haʻavāraʻa hiʻopoʻa. Hiʻopoʻa, e aha ra te faito o te mau taʻata. E nō Iotefa, tē hiʻopoʻa nei ʻōna te huru o tōna mau tuaʻana, tei moʻe na rātou ʻa 20 matahiti. E aha paʻi tō rātou faito i tae mai teie mahana. Teie nei, e tiʻaturi ʻōna, nā te Atua te reira arataʻiraʻa. ʻIa ʻitehia te faito e vai ra i roto i tōna mau tuaʻana, 20 matahiti i muri mai. Teie nei, tā Tātani, ʻaita i ʻite mea nāhea tāna raveraʻa, e hana mai ʻo Tātani, e pari ʻōna iā ʻoe, ʻua rave ʻoe terā, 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 e te reira te mea hōroʻa mai ʻōna tāʻu tuaʻana, e ʻite iā ʻoe te ora. Nō te mea ʻua rave ʻoe terā, terā, terā. ʻĀreʻa rā tā te Atua, i roto paʻi i te hiʻoraʻa a Iotefa, tē hiʻopoʻa ra ʻōna i tōna mau tuaʻana i te taime. Hiʻopoʻa, e aha te faito, e aha te huru, e aha te oraraʻa i orahia mai. E tāʻu rā vāhi tāpeʻa mai, roto terā 20 matahiti rātou taʻa ʻē ra. Terā haʻavare tā rātou i tō rātou metua tāne. E ʻua ʻamuhia paʻi te hōʻē ʻanimara. 20 matahiti terā haʻavare i te vai noa ra. ʻAita i tātarahia, ʻaita, e ʻua moʻe tō rātou hīroʻa te parau nō Iotefa. Mai te mea ra, ʻaita tō Iotefa e pueʻa faʻahou. Mea, ʻo Iotefa rā tōna ʻiteraʻa mai, te mau taeaʻe nei. E aha tō rātou faito i teie mahana? Teie nei, nō tātou o teie mahana. Tātou paʻi e ora ra te poʻipoʻi nei. Haʻamanaʻo atoʻa tātou tē vai ra te haʻavāraʻa hiʻopoʻa atoʻa tā te Atua e rave, hou tae mai i te mahana haʻavāraʻa rahi. E ʻite tātou te reira roto i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 7, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻIa tae nei mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua, ʻua oti ana te hiʻopoʻahia tō tātou parau, nā mua aʻe i taua mahana haʻavāraʻa. ʻOia huru tō te fare haʻavāraʻa i teie mahana. E hiʻopoʻahia te parau, te ʻohipa ʻino tā i rave. Mai te peu ʻāʻau tātarahapa, e ʻāʻau faʻaʻīraʻa ē, ʻoia mau ʻua rave vau i terā hape, e iti mai tā ʻoe utuʻa. E hōʻē atoʻa te parau nō tā Iotefa e rave ra nō tōna mau tuaʻana. Te tahi manaʻo poto i te uiraʻa i tā ʻoe. Māuruuru, māuruuru te Anselme. Nō reira, e nuʻu tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te ʻīrava 23, e te ʻīrava 24, te ʻorometua. Te pene, Tenete, te pene 42, tē faʻaarahia mai ra i niuniu tā tātou. Alo? Alo? ʻIa ora Claude, Claude. ʻIa haʻametemete atoʻa ia ʻoe, Freddy, e? ʻOia, ʻia ora na. Osem, e? E toru roa manaʻo Osem. ʻOia hoʻi, haʻavāraʻa, e te raro parau haʻavāraʻa. Mea rau nā terā manaʻo tōna. Hiʻohiʻoraʻa. Ia Ietu, i tāna mau pipi. Te hiʻo ʻōna, te hinaʻaro ʻōna, e arataʻi ia rātou i ʻapo terā hapa. ʻUa hoa atoʻa rātou ia Ietu, ʻua riri atoʻa rātou, ʻaita atoʻa rātou tiʻaturi, e parau ia rātou ia Ietu, e haere ʻoe i Ierutarema, faʻaʻite ia ʻoe i mua ia rātou, nō te mea ʻua ʻite rātou te pata Ietu i roa. Nā atu ra Ietu ia rātou, ʻaita, haere ʻoutou, nō te mea, tō taime, ʻaita e tau. ʻIa tae ana terā taime, e riro ʻōna haere, e pohe nō tātou. E riro, e faʻaora ia tātou. E tā te riro, māuruuru te Atua tāna parau. Faʻanaho iāna. Māuruuru. Māuruuru. Nō reira, ʻorometua, i roto paʻi i teie nau ʻīrava e piti. Tē ʻite nei tātou ē, tē ʻoto nei ʻo Iotefa. ʻEre? Te piti o te uiraʻa nō te aha paʻi ʻo Timeona i māʻitihia ai. Tē ʻite nei tātou ē, te ʻotoraʻa a Iotefa, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie nau manaʻo e piti nei, te ʻoto a Iotefa, te māʻitiraʻahia o Timeona, i tāpeʻa, i tāpeʻahia. I tāpeʻahia, hou teie nau taeaʻe tōna, vaiihohia ia hoʻi i Tanaana. Teie nei, te reira, te ʻīrava 23 e te ʻīrava 24, e? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 24, ʻua fāriu ʻē mai ra ʻoia, ʻua ʻoto ihora. ʻO Iotefa teie i fāriu ʻē mai, e ʻua ʻoto, mā te ʻore paʻi e ʻitehia atu, ʻia ʻitehia atu tōna ʻoto, ā. ʻIa ʻore paʻi tōna mau taeaʻe, ʻia ʻite mai iāna i tōna ʻotoraʻa. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, teie ʻotoraʻa tā Iotefa, e ʻoto ra, i muri aʻe i tōna faʻaroʻoraʻa i tōna mau taeaʻe, i te fāʻiraʻa, i te ʻohipa ʻino tā rātou i rave, e tā rātou manaʻo ra i teie nei, e te tumu ia teie mau fifi e tāpae mai nei i niʻa iho ia rātou, nō tā rātou hāmani ʻino raʻa i tō rātou taeaʻe ra ia Iotefa, ā? E te reira tā Iotefa e māuiui ra, e ʻoto ra paʻi, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia te reira ia Iotefa i terā ʻohipa i tupu i taua taime ra, mea hia, nā, tuʻuhia ʻōna i roto i te ʻāpoʻo, ʻa hoʻohia mai ai ʻōna, ā? Tē vai ra ia te reira māuiui, tē vai atoʻa ra ia terā ʻite i roto ia Iotefa, i terā paʻi hiroʻa tā rātou hiroʻa ra, nō te fifi, rātou ʻohipa ʻino tā rātou i rave, e tā rātou e tāʻamu ra i te reira, i niʻa i te fifi, tā rātou e fārerei ra i teie taime, ā. E tē nā ʻō ra ʻoe i te aniraʻa, i roto i te ʻīrava 44, ʻua rave atu ra ʻoia ia Timona, nō roto ia rātou, e ʻua tāpeʻa ihora iāna i mua mau i tō rātou mata. ʻO Iotefa roa teie, nāna roa i rave ia Timeona, nō te aha Iotefa roa i rave ia Timeona, e tūʻatiraʻa teie, teie ʻohipa tā Iotefa e rave nei, e te ʻohipa i ravehia mai i niʻa iho iāna i te taime ʻōna, tuʻuhia i roto i te ʻāpoʻo, ʻa parauhia, e haʻapohe tātou iāna, e hoʻohia mai e. I roto i te arataʻiraʻa a te Vārua o te tohu, nō te mea ʻo Timeona, ʻoia, nā hea parau na e tātou, ʻoia paʻi te ʻaito, ʻoia te tumu tei hōroʻa i te reira mau manaʻo, ʻia taparahihia, ʻia hoʻohia, ā. ʻŌna paʻi te tumu nō te mau manaʻo ʻōpuaraʻa ʻino. Nō reira, ʻua taʻa maitaʻi ia Iotefa, te ʻohipa tāna e rave ra, e ʻia tuʻu noa iho ʻo Timeona, e taʻa maitaʻi atoʻa ia rātou te auraʻa, ā. Māuruuru nō teie pāhonoraʻa, te taeaʻe Anselme. Tē haʻamanaʻo ra nei tātou ē, e ʻua parau te mau taeaʻe, e mau taʻata tiʻa rātou, e ʻere taʻata espion. ʻEre? E aha te tumu Iotefa i faʻahoʻi ai i tā rātou moni, i te taime rātou e hoʻi ai? I roto i te ʻīrava 55, e tae atu i te ʻīrava 27. O te Tenete, pene 42. 42, ʻīrava 15. 25. E taiʻo atu ʻo te nau ʻīrava nei e toru. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 25, ʻua faʻaue atu ra Iotefa e faʻaʻī i tā rātou mau pūtē e te tītona, e faʻahoʻi i tā rātou atoʻa ra mau moni i roto i tā rātou mau pūtē, e hōroʻa atu hoʻi i te māʻa nō te haereʻa, e ʻua nā reira hoʻi ʻoia ia rātou. 26, E ʻua faʻauta aʻera rātou i te tītona i niʻa iho i tā rātou mau ʻāteni, reva atu ra. 27, e tae aʻera i te vāhi taʻotoraʻa, ʻia tātara te hōʻē i tāna pūtē e hōpoi i te tahi māʻa nā tāna ʻāteni, inaha ʻite aʻera ʻoia i tāna moni tei roto i te ʻauhaʻa o te pūtē ra. Teie nei te uiraʻa. E aha te tumu Iotefa i faʻahoʻi faʻahou ai i tā rātou moni? Fai, i hiʻo i te mea ra, ʻaita ia te manaʻo o Iotefa i tae atu ra i te hopeʻa. Teie nei, roto noa ia terā manaʻo nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau tuaʻana i tōna. Teie nei, te mea mātāmua, roto noa i te ʻāparauraʻa. Teie nei, tē rave nei Iotefa i teie tuhaʻa, nō te hiʻopoʻa ia rātou, roto i te ʻohiparaʻa, roto i te faʻanahoraʻa o te ʻohipa i muri mai. Teie nei, e hoʻi mau ānei rātou i te fare, e ʻo te hoʻi faʻahou mai, e tō rātou taeaʻe ia Peniamina, teie nei, terā ia te rāveʻa, nō te faʻahoʻi mai, e au hoʻi rātou ʻia faʻahoʻi mai ia Peniamina, maori rā, e tuʻu hōʻē ʻohipa taoʻa i roto i tā rātou pūtē. Teie nei, ʻua haere rātou, e tau taime i muri aʻe, ʻua tupu, ʻua pau te māʻa, e ʻoʻe faʻahou, ʻōpua ai te mau tuaʻana tōna, e hoʻi faʻahou, nō te mea, nō te piti o te taime. Teie nei, i reira tātou i ʻite ia te mau tuaʻana tōna, te parauraʻa atu ia Iatopa, ʻeita mātou e tae hoʻi, maoti rā, e fō Peniamina. Nō reira, ʻia hiʻo nei au i roto i te manaʻo tō Iotefa, hinaʻaro ʻōna ʻia tae roa i te hopeʻa, ʻia ʻite atoʻa ʻōna tōna taeaʻe hopeʻa ia Peniamina, ʻia faʻahoʻihia mai. Terā ia te tahi rāveʻa nō te, nō te faʻatupuraʻa. Te ʻohipa o te haʻamahutaraʻa paʻi i te hinaʻaro ʻia hoʻi faʻahou. Māuruuru te taeaʻe Anselme, nō reira ʻorometua. Tei roto tātou te pene 42 noa ia, i te ʻīrava 36, e tae atu te ʻīrava 38. ʻEre? E faʻaʻite te mau taeaʻe, tē faʻaarahia mai ra Niniu tā tātou. Alo. E Claude, e faʻaʻoromi nei mai haʻatāpapa nō te manaʻo ʻorometua, mea, terā te rāveʻa o te Atua. Nō te mau taeaʻe, nō te haere hoʻo te tītona, ha? E nei parau e, te haere ra paʻi rātou hoʻo tō rātou ora, ha? Tā te Atua rā ʻōpuaraʻa, ʻaita, nā roto ia Ietu, nā roto ia Iotefa, faʻahoʻi ia terā moni. E nei mea hoʻo te ora. E nō terā. E nehenehe tō rā, haʻatano roa, ia nehenehe, haʻatano roa manaʻo o Sam, ha? Terā te rāveʻa nō te faʻahoʻiraʻa te taeaʻe. Tā Ietu, terā te rāveʻa nō te faʻahoʻiraʻa mau fare repentance. Nō terā. Les pécheurs, nous, hein, que nous sommes. E tā te reira nō Georges, hein? Ia, māuruuru. Ara, ʻorometua, e hiʻo i tā tātou uiraʻa, tē ani ra vau ia rau aʻenei, e faʻaʻite te mau taeaʻe i tō rātou metua tāne, e aha te tupu, ʻere? I roto i tō rātou tere, e nāfea rātou e hoʻi ai, e ʻo Peniamina, nō te mea tē faʻaʻite ra te ʻīrava 36, e tae atu te ʻīrava 38, e taiʻo vau teie nau ʻīrava e toru, e nehenehe tātou ʻia araraʻa maitaʻi, ʻia ʻite maitaʻi. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 36 ē, ʻua nā ʻō aʻera tō rātou metua tāne ra, ʻo Iatopa, ia rātou, ʻua ʻere au i te tamariʻi ia ʻoutou, ʻaita nei Iotefa, e ʻaita nei Timeona, e tītau mai nei hoʻi ʻoutou ia Peniamina. E ʻo te rave ia iāʻu, e ʻino ai au i taua mau mea nei. 37, ʻua parau atu ra Rupena i tāna metua tāne, nā ʻō atu ra, ʻia ʻore au ʻia faʻahoʻi mai iāna ra, ia ʻoe ra, e rave ʻoe e taparahi i tāʻu era puʻe tamariʻi, tamaroa toʻopiti, ʻa tuʻu mai ʻoe iāna i tōʻu nei rima, e nāʻu e hōpoi faʻahou mai iāna ia ʻoe na. 38, ʻua nā ʻō mai ra rā ʻoia, e ʻore tāʻu tamaiti e tae i tō ʻoutou tere, ʻua pohe hoʻi tōna moaʻa, ʻoia anaʻe tei toe iho nei, ʻia roʻohia noa hia ʻoia i te ʻino i tō ʻoutou nā haereʻa, e tae roa tāʻu upoʻo hinahina i raro i te ʻāpoʻo mā te ʻoto ia ʻoutou na. Te uiraʻa, ʻorometua, e aha tā Iatopa e faʻaoti nō niʻa i te ʻāfaʻiraʻa ia Peniamina i ʻAifiti? E aha tā Iatopa e faʻaoti nō niʻa ia Peniamina i roto i te parau nō te faʻatiʻaraʻa ʻia ʻāfaʻi atoʻahia ʻo Peniamina i ʻAifiti, nō te mea te reira te hinaʻaro o Iotefa. Teie nei, tē paraparau ra tātou, tā te taeaʻe Anselme e faʻahaʻamanaʻo ra, ʻia ʻite noa tātou, e tei roto noa tātou i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te māramaramaraʻa mau, i te huru mau o teie mau taeaʻe i teie nei. ʻUa taui mauhia nei rātou, e ʻaita nei. Tē rave nei ʻo Iotefa e tuʻu i te moni e faʻahoʻi atu i roto i tō rātou ʻutuāfare. ʻIa tae rātou i te ʻutuāfare iho, tātara pauroa ia te taʻatoʻaraʻa, nō te mea terā ʻīrava i mua iho, hōʻē noa ia tei tātara, ʻite ihora ʻōna, e tōna ʻiteraʻa tei roto noa ia tāna moni i te pūtē, ʻaita ʻōna i ʻouʻou i te ʻoaʻoa e nā ʻoe e fānaʻo, nā ʻō ra, ʻua tarapape atu ra te ʻāʻau, ʻua ruru taina ihora. Teie nei, e hōhoʻa ia te reira, tē faʻaʻite mai ra i tōna huru mau, ā? E ʻia tāpae rātou i te fare, ʻia tātara te taʻatoʻaraʻa, hōʻē ā huru, mataʻu ihora rātou. E taʻa noa paʻi tātou i roto i terā huru tā rātou e faʻaʻite ra nā roto i te ʻohipa e tupu ra, tē ʻitehia ra, e ʻere faʻahou rātou mai terā huru mātāmua, ā? Teie nei, hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo noa paʻi, te tuatāpaparaʻa, tē tuatāpapahia ra rātou, teie mau taeaʻe, ā? ʻUa taui ānei rātou, ʻaore rā ʻaita. Teie nei, mea nāfea te tuatāpaparaʻa, nō te mea ʻua hāmani ʻino rātou iā Iotefa, tā Iotefa tuatāpaparaʻa, e hiʻo ʻo Iotefa i tō rātou huru, i niʻa iho iā Peniamina, nō te mea ʻo Peniamina ia tē tiʻa ra i te tiʻaraʻa o Iotefa i mūtaʻa ihora i pihaʻi i te metua tāne. Mai te peu ē, e aha tō rātou huru i niʻa iā Peniamina, e terā noa hoʻi huru i niʻa iā Iotefa, nō te mea tē here atoʻa ra te metua tāne iā Peniamina, e tā tātou e ʻite mai iā rāua iho. E te pae hopeʻa roa, nō te mea, i tō rātou hoʻoraʻa iā Iotefa, ʻua haʻavare rātou i tō rātou metua tāne, mā te ʻore roa atu tō rātou ʻāʻau e māuiui noa aʻe, i te māuiui e māuiuihia e tō rātou metua tāne, i te mea ʻaita ʻo Iotefa faʻahou, e hiʻo ia rātou, ʻo Iotefa i teie nei, e mai te peu i roto i tāna tītauraʻa i ʻāfaʻihia mai ʻo Peniamina, e ʻia ravehia te tahi ʻohipa i niʻa iā Peniamina, e tā Iotefa e mārama, e riro te reira ei ʻotoraʻa nā tō rātou metua tāne, e aha ia tō rātou huru, e ʻoto ānei rātou atoʻa, e māuiui ānei rātou atoʻa, ʻaore rā, e vaiiho noa atoʻa rātou iā Peniamina, ʻia haere mai, ʻeita paʻi e ʻimi e hōʻē rāveʻa. Te reira tā tātou e tuatāpapa ra ʻia tae ana i te pae hopeʻa, e reira ia tātou e māramarama ai ē, ʻua taui mauhia ānei, e ʻaore ʻaita. Māuruuru, māuruuru ʻorometua, ā? E nuʻu tātou i mua, ā, te Anselme, e haere tātou i roto i te pene 43 te puta a Tenete, ā? Nō te mea tē nuʻu ra tā tātou ʻati i mua, tē nā ʻō ra te upoʻo parau o teie haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, ʻo Iotefa e ʻo Peniamina. ʻEre, i roto i teie pene 43 o te puta Tenete, mai te ʻīrava 1, tē faʻaʻite ra te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 1, tē rahi roa ra te oʻe i taua fenua ra. ʻEre, teie nei, hou rā tātou e tomo atu ai i roto i teie mau manaʻo nei, o teie faʻahitiraʻa o teie nau ʻīrava e maha, o te ʻōmuaraʻa o te puta a Tenete pene 43, tē faʻahiti ra te ʻīrava 8 o teie pene. ʻEre? Te parau nō Iuta. E taiʻo paha tātou i te ʻīrava 8 nā mua, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō atu ra Iuta i tāna metua tāne iā ʻĪteraʻera, tuʻu mai na i taua tamaiti ia na iāʻu nei, e tiʻa mātou e haere ʻia ora hoʻi tātou, ʻeiaha ʻia pohe ʻo mātou e ʻo ʻoe, e tā mātou atoʻa mau tamariʻi. Teie nei, te uiraʻa, te taeaʻe Anselme, e aha te manaʻo o Iuta nō niʻa i te hoʻiraʻa atu i ʻAifiti nō te ʻimi i te māʻa? Teie nei, tē ʻite maitaʻi ra te ʻōpū fētiʻi, te oʻe, tē haere noa atu ra i te rahiraʻa, e ʻere hoʻi rātou i te māʻa. E te rāveʻa hōʻē roa e vai ra i te mea nei, e hoʻi hoʻi mai ʻAifiti. Teie nei, ʻia au te mau faʻanahoraʻa tā Iotefa i hōroʻa mai, ʻia ʻore ʻoutou e hoʻi mai, e tō ʻoutou taeaʻe hōʻē iā Peniamina, ʻeiaha e haere mai fārerei iāʻu, ʻeita roa atu e tupu. Teie nei, i roto i te mau rāveʻa mea, ʻo Iuta i teie taime nei, mai te mea ra tē tāparu nei ʻōna i tōna metua tāne. E tuʻu mai teie nei tamaiti ʻia haere, ʻo ʻōna paʻi te hoʻo. Te hoʻo, te mono paʻi, ā? ʻIa fifi noa atu, nāna e amo te hopoiʻa. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te manaʻo o Rupena. Rupena i roto i te ʻīrava, pene 42 e te ʻīrava 37 ra. Te manaʻo o Rupena, mea taʻa ʻē roa. ʻUa parau atu ra Rupena i tāna metua tāne, nā ʻō atu ra, ʻia ʻore au ʻia faʻahoʻi mai iāna iā ʻoe ra, e rave ʻoe e taparahi i tāʻu aʻera puʻe tamariʻi tamaroa e toʻopiti. Tā Rupena, E nehenehe e haʻapohe tāʻu nā tamaroa. ʻIa ʻore paʻi vau faʻahoʻi mai iā Rupena. ʻĀreʻa rā, ʻo tāʻu e ʻite ra i roto i te hiʻoraʻa nō Iuta. Te manaʻo o Iuta. Te manaʻo paʻi o Iuta. E riro atu mai te reira. ʻAita terā manaʻo e haʻapohe. E rave ra iāʻu, ʻo vau ia te haere i tītī, e faʻahoʻi mai ra iā Peniamina. E ʻo te ʻohipa mau ia tāna i rave i muri mai, ā. Tāna fafauraʻa, e ʻite atu tātou te reira i muri mai. Mea taʻa ʻē paʻi te manaʻo e piti. ʻO Iuta, ʻua ineine ʻōna, ʻia hōroʻa iāna i tītī, nō te faʻahoʻi mai iā Peniamina. E rāveʻa taʻa ʻē tāna. Teie nei, ʻua piʻi-atoʻa-hia ʻo Peniamina e tamariʻi tamaroa. E? Tē faʻahiti ra te ʻīrava 21 i te pene 46, te puta Tenete, ā? E nehenehe ānei e taiʻo mai te ʻīrava nei, ʻoia hoʻi, pene 46, te ʻīrava 21. Tē parau ra ē, e 10 tāna tamariʻi. Pene 46, ʻīrava 21. 41. E te mau tamariʻi a Peniamina ra, ʻo Peraia, e ʻo Petera, e ʻo Atepera, e ʻo Tera, e ʻo Naamana, e ʻo Ehi, e ʻo Roti, e ʻo Mufina, e ʻo Hufina, e ʻo Arata. ʻO taha. Teie nei, i tō ʻoe manaʻo ra, e aha tōna, e fea matahiti tōna, tō Peniamina. Tō Peniamina i taua taime ra? Mea ra, terā 17, tei niʻa ʻōna i te 30 matahiti. Tei niʻa hoʻi te reira ārea matahiti. Mea rahi ra e mau ʻīrava e ʻia hiʻohia mai, e taʻa ʻē atu ē. Mai te mea ra te taime ʻia faʻatītīhia ʻo Iotefa i te 17 a tōna matahiti, tei niʻa ʻo Peniamina te ārea 10 matahiti. 30 matahiti. 10 matahiti. Taime paʻi ʻāfaʻihia, mea, ok, ok, 17 ia matahiti tō Iotefa te ʻāfaʻiraʻahia. Mai te mea ra ʻo Peniamina, tei niʻa ʻōna faito 10 matahiti. Teie nei, ʻa 20 terā matahiti o Iotefa i ʻAifiti. E mātutu nei hia, ʻua raʻehia ʻōna i te faito 30 matahiti. Teie nei, māuruuru, ʻorometua. I roto i te ʻīrava 11, te puta Tenete 43, ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 14, e aha paʻi te huru o Iatopa ʻĪteraʻera i taua taime ra? I mua paʻi teie faʻaotiraʻa, faʻaoti ia Peniamina, ʻaore rā ʻaita. E, ʻoia. Huru e, e haere na mai tātou i te ʻīrava mātāmua, tē rahi ra te oʻe i taua fenua ra. Tē haere ra tātou i te piti o te matahiti, tē pau ra terā māʻa tītona mātāmua, e au ʻia hoʻi faʻahou i ʻAifiti, nō te tiʻi faʻahou i te tītona, e haʻapuʻe faʻahou mai, e māʻa nā rātou. Teie nei rā, tē paraparau atu ra ʻo Iuta, e te mau taeaʻe, eʻita mātou e haere, mai te peu noa atu ē, eʻita ʻoe e tuʻu mai tō mātou teina hopeʻa ia Peniamina, nō te mea ʻua parau maitaʻi mai terā taʻata i ʻō, terā paʻi tāvana nō ʻAifiti, ʻia ʻore roa atu ʻoutou ʻia uta mai tō ʻoutou taeaʻe iti hopeʻa, eʻita roa atu ʻoutou e ʻite i tōʻu mata, nā atu ra te metua tāne, e aha paʻi ʻoutou i parau atu ai i te parau nō tō ʻoutou taeaʻe, nā atu ra, e nehenehe mātou e ʻite, ʻaita mātou e ʻite, ʻua ui mea ra mai terā taʻata ia mātou, ā. ʻAita mātou e ʻite e ani mai ʻōna i muri mai, ʻua faʻaʻite atu mātou, ʻaita rā mātou e ʻite e ani mai ʻōna e ʻāfaʻi mai tō ʻoutou, ā, te reira. E ʻo Iuta, tē nā ʻō ra, e haere mātou, mai te peu ē, e tuʻu mai ʻoe, e tuʻu mai paʻi ʻoe i tō mātou teina, ā. E ʻia ʻore na ʻoe e tuʻu mai, eʻita mātou e haere. Te reira paʻi te mārōraʻa, e i te pae hopeʻa, e fāriʻi, mai terā paʻi tā Austin parau ra, teie ia te rāveʻa tā Iuta i hōroʻa atu, ʻia riro paʻi ʻōna, e ʻoia aia, te nā hea parau na, e te hoʻo, ʻaore rā te mono, mai te peu noa atu ē, e fifi teie tamaiti ʻo Peniamina. ʻIa hiʻo na mai tātou i roto i te ʻīrava i muri mai, e tae paʻi te mana, e faʻatiʻa paʻi te metua tāne, nō te mea, ʻaita atoʻa e rāveʻa, ʻaita e māʻa, e tuʻu hoʻi e haere. E parau atoʻa te metua tāne, e ʻia ʻere au ra, ʻua ʻere ā ia. Te auraʻa ra, tā tātou e hiʻo ra i teie nei, e hiʻo ia tātou, nō te mea, e aha ia te huru o teie mau taeaʻe i niʻa iho ia Peniamina, mai te peu ē, e ravehia te tahi faʻafānaʻoraʻa i niʻa ia Peniamina. E pohehae ana ānei rā tātou, mai tā rātou i pohehae ia Iotefa i te taime a haʻafānaʻohia Iotefa i terā ʻahu maitaʻi e hana atu ā. E tā tātou e hiʻo mai ā, nō te mea, te reira ia tā Iotefa e tuatāpapa ra, te tuatāpapa ra ia rā ʻo Iotefa i tō rātou huru, i niʻa iho i tōna teine iti, ia Peniamina, hōʻē ānei huru e terā i tō rātou i niʻa ia Iotefa i mūtaʻa iho ra, mai te peu ʻo te reira noa. ʻAita i taui. ʻAita i taui. Mai te peu ra ʻua taui, mea nāfea ia te faʻaʻiteraʻa ʻua taui. ʻIa tae tātou i te ʻīrava hopeʻa, ā? Māuruuru, ā? E nuʻu tātou i mua i te taeaʻe Anselme, nō te mea tē tere ra te uāti, ā? I roto i te pene 43, te ʻīrava 23, ā? ʻIa hoʻi mai te mau taeaʻe mai Tanaana nō te haere mai i ʻAifiti ia Iotefa ra, ā? E faʻanaho nei Iotefa i te hōʻē tāmāʻaraʻa nā rātou. ʻEre? ʻUa mataʻu rātou i te mea ʻino roa aʻe, e ʻua tāparu rātou i te tiʻaʻau ia Iotefa. Teie nei, e aha tāna pāhonoraʻa, tā Iotefa? Pāhonoraʻa nō niʻa iho i te faʻatupuraʻa i te tāmāʻaraʻa nō rātou. Tei roto i te ʻīrava ʻīrava 23. Pene 43. ʻĪrava 23. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, ʻia ora na ʻoutou. ʻEiaha e mataʻu. ʻUa hōroʻa mai tō ʻoutou Atua, te Atua o tō ʻoutou ra metua, i te taoʻa nā ʻoutou i roto i tā ʻoutou nā mau pūtē. Pāhonoraʻa ia tā te tiʻa i faʻahōroʻa atu i roto ia rātou. Teie nei, i roto i teie hōroʻaraʻa teie taoʻa i roto i tā rātou pūtē, tē faʻahiti ra tō tātou manaʻo ē, ʻia hoʻi mai te mau taeaʻe, ʻere? E faʻanaho Iotefa i te hōʻē tāmāʻaraʻa nā rātou. ʻOia, ʻoia, e piti paʻi te mea rātou i te haere mai ā, e faʻanaho Iotefa i te hōʻē ʻamuraʻa māʻa nā rātou, ʻua māere ia te mau tuaʻana i tōna. E te vāhi rahi roa atu rātou i te māere, nō te mea tē ʻāpapa ra ia rātou i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, mai te matahiapo e tae roa atu i te tamaiti, tā rātou taeaʻe hopeʻa. Teie nei, pauroa te reira mau faʻanahoraʻa, e faʻahiʻo, faʻahaʻamanaʻo faʻahou te reira mau mea atoʻa ia rātou, mea nāfea paʻi i ʻite ai ʻo mea matahiapo e tae atu i te hopeʻa. Mea te haʻapiʻiraʻa rā tāʻu tātara mai ra i roto i te ʻamuraʻa māʻa paʻi tā Iotefa i faʻanaho, nā Iotefa i faʻanaho. Teie nei, e haʻamanaʻo nei tātou i roto i te Taramo pene 23, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, e ʻua faʻanahonaho ʻoe i te ʻamuraʻa māʻa nāʻu, i mua i te aro o tāʻu mau ʻenemi. E ʻua faʻatāvai mai ʻoe i tōʻu upoʻo i te monoʻi. Teie nei, mai te mea ra, tē rave nei ʻo Iotefa te hōʻē faʻanahoraʻa, mai tā te Atua atoʻa e rave. Nō te mea, i roto i te mea, terā Taramo 23, te Atua tei rave faʻanahonaho, terā tīaʻi māmoe maitaʻi. Te ʻohipa atoʻa ia tā Iotefa e rave nei. ʻEnemi nā tōna mau tuaʻana iāna. ʻO ʻōna atoʻa paha, ʻua fifi ʻōna. ʻĀreʻa rā te mea nei, tē ʻite ra nā tōna mau ʻenemi. Taeaʻe ʻenemi te hoʻiraʻa mai, ʻua faʻanaho Iotefa i te ʻamuraʻa māʻa nā rātou. E faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai te reira nō tātou i teie mahana. ʻO Ietu paʻi. Te ʻohipa tā Iotefa e rave nei, te ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave. E hou a Ietu hoʻi i niʻa i te raʻi, ʻua faʻanaho atoʻa mai ʻōna i te ʻamuraʻa māʻa nā tātou. Te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. Terā ʻōroʻa a te Fatu, te faʻatupuraʻa i te hau rotopū i te Atua e tātou te taʻata nei, tei topa i roto i te hara. Nō tātou atoʻa, ʻia rave atoʻahia te reira faʻanahoraʻa, ʻia faʻanahonaho i te ʻamuraʻa māʻa, e tē haʻapaʻohia nei i roto i te ʻĒtārētia, te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu, e taime faʻahauraʻa te reira, roto i te au, tō tātou oraraʻa autaeaʻe. E au te reira ʻia tupu, nō te mea, ʻeiaha tātou, ʻeiaha e huna, roto atoʻa i te ʻĒtārētia, tē vai nei te mau feʻiʻiraʻa, te mau au ʻore ra te tahi, te tahi, ʻaore rā te tahi mau manaʻo taʻa ʻē te tahi, te tahi. ʻUa faʻataʻa atoʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻia tae te hōʻē taime, hōʻē taime i te toata, e haʻapaʻohia te ʻōroʻa a te Fatu. E taime faʻahauraʻa terā, mai tā Iotefa e rave nei, teie hōhoʻa nō te faʻahauraʻa. Teie nei, tāʻu uiraʻa, tē hiroʻa ra ānei tōna mau taeaʻe terā taime, ʻaore rā, ʻaita rātou i hiroʻa atu ra. I roto ia mau ʻīrava muri mai tātou hiʻo atu ai. Māuruuru. Māuruuru. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 25 e te ʻorometua, ʻua faʻanahonaho ihora rātou i te taoʻa ō, e ʻia tae mai Iotefa ia Vatea, ʻite aʻera hoʻi rātou ē, e reira rātou e ʻamu ai i te māʻa. 26, e tae mai ra Iotefa i te ʻutuāfare, ʻua hōpoi aʻera rātou i taua taoʻa tā rātou i rave mai ra, iāna ra i roto i te fare, e ʻua tīpapa ihora rātou i raro roa i te repo i mua iāna. 27, ʻua ui mai ra ʻoia ia rātou i te maitaʻiraʻa, nā ʻō mai ra, tē maitaʻi ra tō ʻoutou metua tāne, te taʻata ruhiruhihia tā ʻoutou i parau mai ra, tē ora ra ānei? Te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. ʻĪrava aʻera, ʻia ʻore ʻoutou ʻia uta mai ia Peniamina, eʻita ʻoutou e ʻite i tōʻu mata. Teie nei, ʻua uta mai rātou ia Peniamina, teie ia te uiraʻa, tē ora ra tō ʻoutou metua tāne? Tē hiʻo noa ra tātou i te tuatāpaparaʻa, tē tuatāpapa noa ra ʻo Iotefa i te huru mau teie mau taeaʻe i teie nei. Teie nei, ʻua ʻāfaʻi mai rātou ia Peniamina. I teie nei, Peniamina. Teie nei, tē tuatāpapa ra ia ʻo mea, tē ʻite ra paʻi rātou, tātou nā roto i teie manaʻo ē, te mea i muri mai e toe ra, tōna ia metua, e ʻo rātou, i niʻa i tō rātou metua. Teie nei, nō te haʻapāpūraʻa ē, e aha ia tō rātou huru i niʻa ia Peniamina. ʻIa tae mai tātou i te ʻīrava 34, mai te peu e haʻatō paʻi tātou, e faʻatāmaʻa, e ʻo tē tuʻuhia te tahi, te tahi, mai te reira tātou, tātou tae, Anselme e faʻahiti ra. E ʻia tae mai i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ʻua rave aʻera ʻoia i te māʻa i mua i tāna aro, ʻua hōpoi atu ra ia rātou ra, ʻāreʻa tā Peniamina tuhaʻa, e au ia i nā tuhaʻa e pae atoʻa ra i tā rātou ra. Te auraʻa ra, ʻua hau aʻe ia te tuhaʻa māʻa a Peniamina i te tuhaʻa māʻa a tōna mau tuaʻana. Te toeʻa paʻi ia. E aha ia te huru o tōna mau tuaʻana, ʻia ʻite mai te reira. Nā ʻō rātou e faʻatiʻa pae, e aha atu ā, e tē nā ʻō ra i muri iho, e ʻua inu atoʻa hoʻi rātou, e ʻoia atoʻa, e rearea aʻera rātou, e rearea, e ʻārearea, e ʻoaʻoa aʻera rātou. Te auraʻa ra, tē ʻitehia ra ia, tē ʻite atu ra ia ʻo Iotefa ē, ʻaita rātou e pohe haere i tō rātou teina. Te auraʻa, terā huru i tō rātou i niʻa iāna, ia Iotefa i mūtaʻa iho ra i te pohe haere, nō te mea hāmani mai te tahi ʻahu maitaʻi nō Iotefa, e teie tā rātou, nā ʻō ra Iotefa, e ʻere ānei ia hōʻē ā ia huru tō rātou i niʻa ia Peniamina, nō te mea ʻua herehia Peniamina, e hōʻē ā ʻo Peniamina, hōʻē ā tō rāua metua vahine, tē nā ʻō ra, ʻaita. Tē pāpū ra ia ia Iotefa i teie nei, i niʻa i te parau nō tō rātou, nō teie mau tuaʻana, e tō rātou teina, tōna paʻi teina ia Peniamina. Te vāhi e toe ra, e au ʻia haʻapāpūhia, tō rātou ia huru, i niʻa i tō rātou metua tāne. Nō te mea, tō rātou hoʻoraʻa e haʻavareraʻa i tō rātou metua tāne, ʻua ʻamuhia. ʻAita rātou i haʻapeʻapeʻa, ʻaita paʻi rātou e hiroʻa ra i te māuiui, e māuiuihia. Teie i roto i te tuhaʻa hopeʻa tātou e hiʻo atu ai, e aha ia tō rātou huru. Teie nei, tē faʻahiti ra te ʻīrava 33, ā? Pārahi ihora rātou i mua i tāna aro, ʻo te matahiapo ra, nō te mea ʻoia tei fānau na, e tae noa atu ra i te tamaiti hou ra, nō te mea ʻoia te hopeʻa, ʻua māere noa ihora rātou te tahi e te tahi. ʻEre? Teie nei, te taeaʻe Anselme, nō niʻa iho paʻi te tuhaʻa ʻo tei pūpūhia e Iotefa ia Peniamina, ʻere? Mai tā te ʻorometua i faʻahiti e ʻāraʻa, ʻua rave aʻera ʻoia i te māʻa i mua i tāna aro, ʻere? E ʻua hōpoi atu ra ia rātou ra, ʻāreʻa tā Peniamina tuhaʻa ra, ʻere? ʻUa hau aʻe ia i tā tōna mau taeaʻe. Teie nei, i roto paʻi i te huru hiʻoraʻa, ʻere? Mai tā te ʻorometua e faʻahiti i ʻāraʻa ra, ʻua riro ānei te reira hiʻoraʻa ei faʻaʻiteraʻa ia tātou te aha? Te aha, e aha paʻi te mau manaʻo e vai ra i roto ia rātou tātaʻitahi? Paʻi, mea manaʻo te mau matara i roto i te ʻorometua Freddy, e niʻa atoʻa terā faʻanahoraʻa, mai te matahiapo haere i te hopeʻa. E hiʻo māere hoʻi rātou, mea nāfea paʻi ʻōna i pāpū i te faʻanahoraʻa. Teie nei, tātaʻi pae te tuhaʻa māʻa a mea a Peniamina, i au e tā ʻorometua Freddy parau ra, e aha paʻi ia tō rātou huru i te reira taime, ʻaita ānei rātou i ʻō, nō te aha paʻi e faʻarahihia ai tā te taeaʻe, nā Iotefa, nō te hiʻopoʻaraʻa i tōna mau taeaʻe. Hiʻoraʻa, e aha tō rātou huru. Teie nei, te taime, tei niʻa noa ia Peniamina, teie nei, ʻaita te mau taeaʻe e haʻuti noa aʻe, mai te mea ra, ʻua tiʻa ia rātou, ʻua fāriʻi rātou i te reira faʻanahoraʻa. Mea ʻāraʻa ihora, e haere roto mau Iotefa, te uiuiraʻa, te hiʻopoʻaraʻa i tō rātou huru, ʻia au i tō rātou metua tāne. Teie nei, te ʻorometua. E nuʻu tātou i mua, i roto i te ʻāuʻa hiʻohiʻo, te pene 44, i te ʻīrava, mai te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. ʻUa faʻaue aʻera ʻoia i te tiʻaʻau o tāna ra fare nā ʻō aʻera, ʻa faʻaʻī na i te mau pūtē a teie nei mau taʻata i te māʻa, e ʻia teimaha rātou, ʻa tuʻu ai i tā rātou moni i roto i te ʻauaha o tā rātou mau pūtē, ʻo te taʻata ʻo tāna pūtē e tāna moni i roto, e ʻati noa aʻe rātou. ʻĪrava 2, e tuʻu hoʻi i te ʻāuʻa nāʻu nei, i te ʻāuʻa ʻārio nei, i roto i te ʻauaha pūtē a te tamaiti hopeʻa ra, e tāna atoʻa ra moni hoʻoti tōna, e au nā reira hoʻi ʻoia, tā Iotefa i parau mai ra. Te uiraʻa, ʻorometua. Nō te aha Iotefa i tuʻu ai i te ʻāuʻa ʻārio i roto i te pūtē a Peniamina, e ʻeiaha rā i roto i te pūtē a te tahi atu taeaʻe? Nō te haʻamāramarama i te pāhonoraʻa i te reira uiraʻa, nā terā ia mau ʻīrava i muri mai, e haʻamāramarama ia tātou te manaʻo mau e vai ra i roto ia Iotefa. Nō te mea, ʻia ʻite anaʻehia teie ʻāuʻa i roto i te pūtē a Iotefa, te auraʻa ra, e tāpeʻahia paʻi ʻo Iotefa, Peniamina. Tāpeʻahia mai ʻo Peniamina, e reira e hiʻo atu ai i tō rātou huru, ʻia tāpeʻahia ʻo Peniamina, e nā ʻō ānei rātou, ā, ʻua oti ia. Nō te mea, tā rātou ia i parau, nā ʻō noa, te taʻata noa atu i ʻitehia te reira ʻāuʻa i tā Iotefa i roto i tāna pūtē, te reira taʻata paʻi, nā ʻō mai nei te tiʻa. Ok, mai tā ʻoutou i parau, te taʻata noa atu i ʻitehia tei roto, ʻōna ia e tāpeʻa, ʻoutou e hoʻi. Tē ʻiteraʻahia ra i roto i te pūtē a Peniamina, ʻaita rātou i nā reira, ē? ʻUa hoʻi atoʻa mai ra rātou i muri, e ʻo Peniamina atoʻa, ē? ʻIa hoʻi na mai rātou i muri, e ʻo Peniamina atoʻa, ʻua māramarama ʻo Iotefa ē, tōna metua tāne mai te peu e tāpeʻahia ʻo Peniamina, e riro te reira ei ʻoto, tē nā ʻō ra ʻo Iakoba i rave aʻe nei, mai te peu noa atu e ravehia te reira ʻohipa, e hoʻi vau i tōʻu huruhuru, e tōʻu mea, tōʻu upoʻo mea nā hinahina, i roto i te ʻāpoʻo, mā te ʻoto. Teie nei e hiʻo ʻo Iotefa, e aha mau ia tō rātou huru i teie nei, mai te peu e tāpeʻahia ʻo Peniamina, e māramarama atu rātou ē, e riro ia te reira ei fifi nō tō rātou metua tāne. E aha paʻi ia tō rātou huru ia, mai te peu e hiroʻa rātou i te peʻapeʻahia e tō rātou metua tāne. Ea? E vaiiho ia, e vaiiho hoʻi rātou ia Peniamina ʻia tāpeʻahia, e riro atu ai te reira ei mea, e ʻite ia tātou ia Iuta, ʻōna tē tiʻa mai, e te reira te parau hopeʻa, ea? E reira, e reira, e ʻite noa vau ia Iotefa ia, e reira ʻōna faʻaʻite mai ia. Māuruuru. Taeaʻe Sam, i roto i te ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 15, te Tenete pene 44, tē nā ʻō ra e haere te mau taeaʻe e hoʻo mai i tā rātou māʻa. E ʻua ani ra Iotefa i tāna tiʻaʻau ʻia faʻahoʻi faʻahou i tā rātou moni ia rātou ra, e ʻia tuʻu atu i te ʻāuʻa ʻārio a Iotefa i roto i te pūtē a Peniamina. ʻEre, i muri iho, ʻua tono atu ra Iotefa i tāna tiʻaʻau i muri iho ia rātou nō te pari ia rātou i te ʻeiāraʻa. ʻEre, teie nei te uiraʻa, te taeaʻe Sam. E nāfea te tātararaʻa a Iotefa, nō niʻa i te peu hiʻohiʻo e tano ai i roto i te hōhoʻa tā te tiʻaʻau e faʻahiti e nā mua atu? E parau terā tiʻaraʻa hiʻohiʻo tō Iotefa. Vai, manaʻo e rāveʻa nō teie, nō te faʻatupu te ʻohipa i muri mai. Teie nei, i te parau mau, ʻua ʻite pāʻatoʻa, ʻua ʻite pāpū maitaʻi ʻo Iotefa te ʻohipa e tupu ra, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna mau mea atoʻa e vai ra, teie nei faʻaʻohipahia rā teie mauhaʻa, te ʻāuʻa, ei rāveʻa paʻi ʻia nehenehe e hoʻi faʻahou mai e tiʻi. Teie nei, ʻia tuʻuhia terā ʻāuʻa, roto i tō tātou feruriraʻa taʻata, e taʻata e riro paʻi ia te ʻāuʻa e mai te hōʻē mauhaʻa e faʻaʻite mai ʻōna parau nō ananahi, mai tātou, mai te ravehia nei feiā hiʻohiʻo nō teie mahana. E faʻaʻohipa rātou te tahi taoʻa, i roto paʻi i te mea paraparau rātou, e faʻaʻitehia mai te parau. Mea ʻāreʻa rā ʻo Iotefa, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna tō rātou oraraʻa. E mauhaʻa nō teie, tāʻu hiʻoraʻa, e mauhaʻa nō teie ʻāuʻa, nō te parauraʻa, nō teie paʻi ʻāuʻa e ʻite ʻo Iotefa mau ʻohipa e tupu ra. ʻAita e manaʻo e tē vai ra hōʻē mana roto i teie ʻāuʻa e. Teie nei, ʻo Iotefa, ʻua pāpū maitaʻi ʻōna e aha te ʻohipa e tupu. I tuʻuhia roto, nā Iotefa e faʻaue i tōna tāvini, e tuʻu terā ʻāuʻa roto i te pūtē a Peniamina. Teie nei, i hoʻi rātou, tītorotororaʻahia, tei roto hoʻi te ʻāua, te pūtē. Faʻahoʻi mai iāna, e tāpeʻa vau iāna i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Teie nei, e fifi, teie nei, e fifi ānei te mau taeaʻe, tōna mau tuaʻana, hepohepo ānei rātou? ʻUa ʻitehia, ʻua hepohepo rātou. I te reira te mea tē haʻamanaʻo rātou tō rātou metua tāne. E aha te mea tā rātou haʻamanaʻo tō rātou metua tāne? ʻEiaha nō terā parau tā Iakobo i parau mai ia rātou te mea i faʻaruʻe rātou. Haʻamanaʻo rātou, hepohepo, te māuiui, te ʻoto, te rurutaina ra o Iakobo. Te taime i ʻāfaʻi tītīhia mai ana ʻo Iotefa. Pauroa te reira mau ʻāʻamu taʻatoʻa, hoʻi faʻahou mai roto i te feruriraʻa. E mai te peu te mea e nā reira atoʻa hoʻi ʻo mea ʻo Peniamina. Peniamina. ʻUa pāpū maitaʻi ia rātou e, e pohe roa paʻi te pāpā. E nō reira, mea faufaʻa rahi tō nō tātou ʻia hiʻo mai te parau nō Iuta. Iuta paʻi tāna fafauraʻa i tōna metua tāne. Fifi noa atu, nāʻu e mau te reira hopoiʻa. E ʻite mai tātou i muri mai, te tāpeʻaraʻa, te ʻōpuaraʻa o Iotefa e tāpeʻa ia Peniamina, te tapihoʻo roa mai o Iuta, e tuʻu e te tamaiti ʻia hoʻi i te ʻutuāfare, ʻia fārerei i tōna metua tāne, ʻo vau tā ʻoe e tāpeʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Teie nei, nō tātou tō teie mahana nei, tei roto tātou te hepohepo, te fifi, e tē ʻite ra tātou Ietu tei fafau mai, i roto iāna e noaʻa ia tātou i te ora. Māuruuru te taeaʻe Anselme nō te tātararaʻa. Tō ʻorometua. I mua paʻi i teie taʻahiraʻa o tā Iotefa i rave, e tōna mau taeaʻe, te mau ʻohipa tāna i rave, te uiuiraʻa, te faʻahoʻiraʻa, ʻere, te tītauraʻa, ʻere, e ravehia e Iotefa, e aha paʻi te fā e vai ra i roto i te feruriraʻa o Iotefa, ʻere, i niʻa iho i te tāmataraʻa tāna e rave ra, i niʻa iho i tōna mau tuaʻana. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa ʻorometua, e faʻatūtia ra ānei rātou ia Peniamina? E, rue, tei roto hoʻi tātou i te parau nō te haʻavāraʻa, nō te tuatāpaparaʻa, e te tuatāpaparaʻa, e tuatāpapahia ra e Iotefa, ʻia pāpū maitaʻi ʻo Iotefa ē ʻua taui-mau-hia ānei tōna mau tuaʻana. E te reira tuatāpaparaʻa, terā ia tā tātou i ʻite mai ra, e tāpeʻahia te moni, faʻahoʻihia mai, e aha, e ʻoaʻoa ānei rātou, e peʻapeʻa rātou, e ʻia hoʻi mai rātou, e tāpiti faʻahou rātou, te reira ia, e mau haʻapāpūraʻa anaʻe paʻi te reira, tei roto teie mau tuaʻana i tōna i te tauiraʻa. Teie nei e hiʻo ia i niʻa iho ia Peniamina, nō te mea, ʻo Peniamina, mea herehia ʻōna e te metua tāne, mai ia Iotefa i herehia. Mai te peu ē, terā huru i tō rātou, hōʻē ā huru i niʻa iho ia Peniamina, mai terā huru i tahito ra i niʻa ia mea, ʻaita i tauhia. Tā tātou i hiʻo mai ra i roto i te ʻīrava 34, te tāpaeraʻa, e pae tuhaʻa i niʻa aʻe, ʻaita paʻi rātou i pohe, ʻaita rātou i riri, ʻua ʻoaʻoa rātou, ʻua, nā hea parau, ʻua fānaʻo paʻi, ʻaita, ʻua hau rātou. I teie nei, te tāmataraʻa hopeʻa, i niʻa i tō rātou metua iho, nō te mea i mūtaʻa iho ra, ʻaita rātou i haʻapeʻapeʻa noa aʻe i te parau nō te peʻapeʻa, e peʻapeʻahia, teie tā Iuta i roto i te pene 43, e parau pūai nei i niʻa iho ia Iotefa, i te peʻapeʻa paʻi e fārereihia tō rātou metua, mai te peu noa atu ē, eʻita paʻi, e tāpeʻahia paʻi ʻo Peniamina. Peniamina. Nō reira, e taiʻo na i te ʻīrava 38, haʻapoto noa paʻi tātou, e te ʻīrava 33, e 34, tē nā ʻō ra, e teie nei, teie tāʻu parau ia ʻoe, ʻo vau te pārahi ei tāvini nō ʻoe, e tāʻu tāvana ē, e ono aʻe i taua tamaiti nei, e tuʻu atu ʻoe i te tamaiti nei, ʻia haere noa na i niʻa ʻoia e tāna mau tuaʻana. Terā ʻīrava 34 tē nā ʻō ra, e aha hoʻi au e tiʻa ai ʻia haere i tāʻu metua ra, ʻia ʻore ʻia tae atoʻa te tamaiti nei. Te auraʻa ra, e peʻapeʻa ra mai te peu ʻaita te tamaiti, ʻaita, e fifi rahi ia tā Iuta e parau, e riro paʻi te reira, e fifi rahi roa nō te metua, ā? Tē nā ʻō, ʻo te ʻite hua hoʻi au i tāʻu metua i te roʻohiaraʻa mai e te ʻino ra, te auraʻa, ʻite roa ia, ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia hiʻo atu i tōʻu metua i roto i tōna, ʻite roa ia, ʻia faʻaʻoromaʻi. Ā? Te auraʻa ra, tē haʻapāpū mai ra ia te reira ē, tē hiroʻa mai, tē nā hea parau, tē tāuʻa ra paʻi rātou i tō rātou metua tāne, ʻaita rātou hinaʻaro tō rātou metua tāne i ʻoto, nā mua aʻe, ʻaita rātou i haʻapeʻapeʻa noa aʻe, i teie nei, ʻua tauihia e rātou, te auraʻa ra, hōʻē ā ia tō rātou huru pauroa i teie nei, e tō Iotefa, e tō te metua tāne, ʻua hōʻē maitaʻi ia tō rātou feruriraʻa i roto, ā? ʻUa taui-mau-hia ia rātou, e feiā ʻāpī mau ia rātou i teie nei, e te tumu o te reira, te Atua ia. Mea faufaʻa roa teie ʻāʻamu nei, te ʻohipa o te tupu, Tei niʻa iho ia tātou te manaʻo tumu nō niʻa iho i te faʻaʻiteraʻa ia tātou te nuʻuraʻa o te feruriraʻa, te nuʻuraʻa o tō tātou ora, te nuʻuraʻa o te mau ʻohipa atoʻa, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra ʻārue ra, te tītau nei ʻo Iotefa te tauiraʻa i roto mai i tō rātou mau taeaʻe. Nō reira, te taeaʻe Sam, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, ʻua pātoʻi ʻo Iuta i te mau taeaʻe i teie faʻaauraʻa, e ʻua pūpū ʻo Iuta e mono ia Peniamina, ei tāvini. ʻEre? I roto i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3 te pene 45, nō te pāhonoraʻa a Iotefa, te uiraʻa, te taeaʻe Sam, tē mataʻu nei te mau taeaʻe i te aha? Mataʻu ra rātou i te aha? Tē mataʻu ra ānei rātou i te aha? Mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava Te ʻīrava 3. ʻAita ra e tiʻa ia Iotefa ʻia faʻaoromaʻi i mua i te aro o te feiā atoʻa i tiʻa noa mai i pihaʻi iho iāna ra. E ʻua parau aʻera, e tuʻu i te mau taʻata atoʻa nei i rāpae atu. ʻAita roa atu ra e taʻata e pārahi mai i pihaʻi iho iāna. ʻA faʻaʻite atu ai Iotefa i tāna mau tuaʻana iāna iho ra. ʻUa ʻoto piʻi noa iho ra ʻoia, e ʻua faʻaroʻo mai tō ʻAifiti, e te ʻutuāfare atoʻa o Faraō. ʻUa parau mai ra Iotefa i taua mau tuaʻana nōna ra, ʻo vau ʻo Iotefa, tē ora ra taʻu metua tāne? ʻAita aʻera rā e tiʻa i taua mau tuaʻana nōna ra ʻia parau noa atu, i te rahi o tō rātou ʻoriorio i tōna ra huru. ʻĪrava 4, ʻua parau faʻahou mai ra Iotefa i taua mau tuaʻana nōna ra, ʻa haere mai na ʻoutou i pihaʻi iho iāʻu. Nei, ʻua haere mai ra rātou i pihaʻi iho, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, ʻo vau tō ʻoutou nei teina, ʻo Iotefa, ʻo tā ʻoutou i hoʻo i tō ʻAifiti. Teie nei, te taeaʻe Sam, i mua paʻi i teie e tauiraʻa parau. E tauiraʻa parau. ʻEre? E aha paʻi te huru o te maraʻa teina, e haʻapoto ai tō tātou manaʻo i te poʻipoʻi nei, tē ʻitehia ra ānei te tahi tauiraʻa, nō te mea tē pāhono ra ʻo Iotefa ē, e tē faʻaʻite ra ʻo Iotefa ē, ʻo vau tō ʻoutou taeaʻe. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi te mea e ʻitehia i roto i te ʻāʻau o teie nau tuaʻana tōna? ʻAe, ʻua ʻite te mea ra, mai te mea ra, ʻua vaitahaʻa noa rātou. Paʻi te manaʻo, ʻua vaitahaʻa noa rātou i mua. Terā 20 matahiti, moʻe ra Iotefa, ʻaita i haʻamanaʻo faʻahou, e te mea i roto i te mau ʻāparauraʻa, faʻahiroʻahia mai tō rātou oraraʻa. Nā roto paʻi mau tāuʻaraʻa parau nā mua atu, faʻahiroʻahia mai tō rātou oraraʻa, e mate ʻore roa ia rātou e ʻite, e hiroʻa noa, ʻo Iotefa teie, e te mea tē pūhara mai nei Iotefa, ʻo ʻōna iho teie e tiʻa mai nei. Teie nei, ʻua vaitahaʻa noa, ʻaita e parau, ʻaita e parau nehenehe hōroʻa faʻahou, ʻaita e pariraʻa, ʻaita e ʻōtoheraʻa. Teie nei, manaʻo nei vau terā hiʻoraʻa, nō tātou, ʻo roto tō tātou oraraʻa teie mahana, parau tātou Teretitiano. ʻIa hoʻi mai Ietu, e aha tō tātou parau? ʻUa tiʻaturi ānei tātou, parau tā Ietu e hōroʻa mai, e ʻia tae terā mahana e pou mai Ietu e tiʻa atu ʻoe i mua iāna. Tātou pauroa, ʻua vaitahaʻa noa atoʻa, ʻaita e parau nehenehe parau. E te parau ra paʻi te mea te ʻāpōtarupo ē, e tae roa atu te feiā i pātia iāna ra, i niʻa i te tātauro. Manaʻo i te, ʻia tiʻa atu i mua ia Ietu, ʻite ʻoe, te Atua mau teie e haere mai nei, ʻaita e ʻōtoheraʻa, ʻaita e hōroʻaraʻa, mau, maitaʻi te taeaʻe mau tuahine tātou e ora i roto i te parau nā te Atua, i roto i te faʻaroʻo ia Ietu. I rāpae nei ia Ietu, ʻaita e ʻōtoheraʻa, ʻaita e hōroʻaraʻa. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Sam, te tae nei tātou te hopeʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa, ā? Te tahi manaʻo poto noa. ʻOrometua. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, tē nā ʻō ra Iotefa, nā te Atua hoʻi i tono mai iāʻu i ʻō nei, nā mua aʻe ia ʻoutou, ʻia ora te taʻata. Tā tātou e ʻite ra, terā paʻi fifi taʻatoʻa. Te manaʻo tumu ia tā tātou hopeʻa, o tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei. E i roto paʻi terā fifi taʻatoʻa, tē ʻite ra ia tātou i te mana o te Atua, ʻo vai te Atua ʻia taui i te mau mea ʻino atoʻa e riro mai ei maitaʻi nō te taʻata, ʻo vai, hōʻē faʻahou e te taʻata. Nō reira, e te ʻīrava 7 i faʻahiti ra, tē nā ʻō ra, i tono mai ai te Atua iāʻu nā mua ia ʻoutou, ʻia toe tō ʻoutou huaʻai i te ao nei, ʻia ora ʻoutou i te oraraʻa rahi. E? Haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, e? Mea, nō reira, fafau atoʻa tā Ietu i parau mai, e hoʻi mai au. ʻAore Ietu hoʻi mai, tō roto noa tātou i te ʻārupurupuraʻa. Nō reira, mea faufaʻa rahi te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru, te taeaʻe Sam, mau maʻiri i tātou, e. Nō reira, ʻorometua, te tahi pure nō tātou, hou tātou taʻa ʻē atu ai, nō te mea, māuruuru ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei. Pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua, e Atua rahi mau ā ʻoe, e te maitaʻi rahi o te ʻore roa ai mātou ʻia faʻahiti, ʻaita e taʻo i roto i tā mātou mau taʻo atoʻa, e tano maitaʻi atu ai i niʻa iā ʻoe. E te mea noa tā mātou e parau nei i teie nei, ʻia faʻateiteihia ʻoe tō mātou Atua i roto i tō mātou oraraʻa, i roto i tō mātou ʻāʻau, nō te mea nō ʻoe mau ā te hau, te mana, e te hanahana, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.